heaven's California. Ya oke guys, ini dia paketnya. Kita edisi unboxing lagi ya. Apa yang ada di dalam paketnya? Nanti kita lihat. Ini sengaja gua biru-biruin daripada gua nanti ribet ngedit nyensor kan tuh, sensor maksud gua. Mending gua biru-biruin aja, tinggal coret kan kelar udah. Kayaknya sih ini bukanya tinggal ditarik sih sini nih. Kita tarik dulu nih. Wah, rusak ya plastiknya. Bodo amat lah, plastik doang. Ting isinya cuy. Lama langsung aja. Dikasih inian dulu apa? Busa-busa gitu. Ini kita pinggirkan dulu ya. Ini pakai disolasi lagi. Tetap butuh gunting kita. Ya kena lah, bodo amat lah. Isinya sih, wah masih nyantel. Langsungnya sobek dari sini dah. Iya, ini dia kebalik ternyata gue. Salah dari sini. Nah, gimana sih yang bener? Nah gini guys, yang bener guys. Bentar gua pinggirin dulu. Ya ini dia, gua beli virtual reality seharga berapa ya? 200.000 kurang 2.000 apa ya? Pokoknya kisaran 190-an 8 lah pokoknya. Nah langsungnya kita unboxing ya. Gue beli di Shopee. Gue liat Tokopedia yang kayak gini nih, merek Blitzwolf, harganya 300-an ke atas. Wadaw, mending nyari yang murah tapi lama. Ini sistemnya kalau ini pre-order, jadi bisa 11 hari ngirimnya. Tapi ini hitungannya berapa ya, 5 hari doang langsung nyampe. Tergantung letak rumahnya juga sih ya kalau online gitu mah. Kita unboxing nih, gimana bukanya. Ini gue benar-benar baru pertama kali beli VR guys, asli dah. Gue sangat amat penasaran dari zaman apa ya? Dari zaman 2017 tuh pas Google ngenalin Google Cardboard tuh, gue penasaran banget tuh VR gimana. Buat yang belum tahu nih, Google Cardboard kayak gini. Oke, kita langsungnya kita buka ya. Ini nggak ada segel-segelan apa ya? Waduh nih. Nggak ada segel-segelan loh, sumpah dah. Iya ini deh guys. Dapat remote gak ya? Ini apa nih? Kitab suci, anjay, kitab suci gitu. Ini apa ya? Lah, agak ngerti gua dah bahasa Inggris. Ini kita taruh sini dulu. Ini dapat inian. Elap dong, kain buat ini. Buat bersihin lensa VR-nya. Ini kainnya kita singkirkan dulu. User manualnya yang nggak bakal kita baca. Paling kita lihat ginian nih di YouTube doang nih, kalau nggak ngerti nih. Gini-ginian nggak bakal dibaca, asli deh. Semua orang gitu pasti tuh. Nih. Nah ini dia VR-nya guys. Bukannya gimana nih? Tarik aja kali ya. Langsung tarik nih. Yo, nggak dapat remote ternyata. Kita buka. Yoi, anjay gitu. Blitzwolf VR Virtual Reality Glasses. Ini bisa dibuka sih katanya. Gimana ya bukanya? Ini dong nggak dapat remote dong. Gue berharap dapat remote. Soalnya ada yang dapat remote guys. Ada yang dapat, ada yang enggak. Tapi di deskripsi produknya sih nggak dapet.
Ini gimana nih makanya nih norak gua, anjay norak. Bukanya gimana ya? Gimana nih, wadah norak parah gua. Aduh, gue ngeri rusak dah nih. Astagfirullahaladzim. Waduh, jatuh lagi. Untung ininya nih, covernya buat HP. Ini kita pinggirin dulu dah, ganggu di kamera. Ini bukannya gimana nih? Woi. Jadi pencet-pencet kali ya. Asli norak gua. Buat naruh HP di sini dalam nih. Oh gini, yes kebuka. Duh, gua ngeri patah tuh, soalnya gua ragu, gua mau tarik ntar patah, nggak jadi, udah baru beli masa patah. Ini dalamnya gini guys. Nanti HP-nya taruh sini nih, taruh sini HP-nya. Kita pasang lagi dah covernya dah. Pasan gua kalau unboxing ada aja yang jatuh dah. Kampret lah emang lah. Nggak jatuh pure jatuh ke ini ya, langsung ke meja, enggak ke kardus gitu. Dari kemarin gitu yang HP gitu juga. Ini siapanya nih. Ini tarik, nah gini dia. Ini bisa di kecilin ini apa dah? Mau bisa di setting noh. Yang kawan matanya kan orang beda-beda tuh. Kalau yang ini, oh ini maju mundurnya noh. Maju mundurnya. Ya oke guys, itu dia yang kita dapetin dari unboxing kali ini. Dapat ini lap apa? Kain bahasa Indonesianya. Kok lap jadi bahasa Betawi kan tuh, keluar bahasa Betawi gue. Dapat lap, dapat unitnya yaitu virtual reality-nya, dapat ini kitab-kitab yang gak bakal kita baca sih. Ya guys, ini dia gua kasih tahu harga detailnya. Gue beli ini dia. Gue beli dengan harga total pesannya tuh 198.249 perak. Ini kalau dihitung-hitung ya, subtotal produk 182.000. Ditambah pengiriman standar tuh sampai 70.000. Waduh. Nah, gue dapat potongan harga 50.000 untuk diskon pengiriman dan kode promo 10.000. Jadi gue cuma bayar 182.149 perak. Kenapa bisa begitu ya? Biasa guys, bocah ngakalin diskonan, diskonnya orang diskon tuh kan. Wadaw. Ini nih ada juga apa? Detail pengirimannya guys. Itu dia detail pengirimannya guys. Waktu pemesanan 29 Juli 2018. Dan sampainya tuh waktu pengirimannya kan di sini 30 masih Juli, sampainya tanggal sekarang, gue record tanggal 3 Agustus guys. Sampainya tuh ya hitung-hitung pre-order sih, nggak pre-order kagak lama juga. Harusnya kan pre-order tuh, ini sistemnya VR ini tuh pre-order guys, jadi agak lama. Tapi ini enggak, kayak beli biasa gitu, kirimnya 3 hari sampai 5 hari sampai. Harusnya pre-order tuh wajarnya 10 hari ke atas guys, tapi ini cepet banget nih. Gue herannya gitu, asal mau dapet remote ini enggak nih. Mungkin di situ permainan kali ini guys. Ya nggak tahu lah ya. Ya bener dia, bohong dia, akhirat lah kalau urusannya. Anjay, bobo akhirat dong. Ya oke guys, sekian dulu video unboxing kali ini. Kali ini kita unboxing ini ya, device kita unboxing ini. Kalau kalian suka konten video kayak ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe guys, please guys, subscribe. Ciao.